Haima, angaubisiddi. Nangbu loisanba loirabrane? Loire dada. Chakti puk thalabo? Pik thale. Ado guli di charabo? Chadre dada. Ai chaningdreba. Ihe, nang sidi ba? Masinga sidi. Leiramuko? As. Khoi dada sidi ba. Chalo. Takshalo. Aina nangwanda guli do chaw haiba natraba. Dada ne, thinbirake. Lao. Ngaikho. Se, horen haptane. Chapo leraga chaw ko. Hoi dada. Yare ko? Pari, ho pari. Hai ma, ta dro sini pasi ba. Aina di mawara manina sinju ka sepor ini ba. Ho pari. Haima, masih mulai malini. Oh, ai kakala kelemo. Adu leramo. Hoi. Kai di phokcheli no bisinamu. Lo, sipam silo. Nati, nang musida kaido bulai no. Wajar nang bo. Ho ne, ai se sum lairam badagi nang se khangning he nang singak ba. Thabak suba da wara manina ne sinju se pizza ge na pubirak pane ibungo. Purak to siya bu bo. Nu sigidre. Kai nu pa no khangde ne. Ngai ko ne. Ai nu sidradi nang kana dong nu siru ga haino bo. Kanam de he nu side. Haima, pahida na gamuk tauri. Se. Se, nakoto hamuranu. Ai inbirage. Ilo. Nang ja, ai uning baga sungpao he phawdabra. Kaigi phawdania. Aishu nambu uningi janida. Aina lakdringai unabai wa laitene. Hek hairagana thabak. Aina thabak shudradi. Sen thuibiga igadi. Kari oigani haiba nang khangiba natro. Ho aisu khange. Aina mateng pangge habasu yade nangdi. Leisi. Aina hingribase. Sen thuibigi damuktani. Aina shuriba thabak karasidagi. Phanglakpa sen kharase. Masina ai irani thumlesanaba nate. Maruoina. Aigi sen thuibida nariba anabase. Masigi hidak langthakkidamuktani. Hidak pasana sadaba matamda. Aigi sen thuibigi phibam kari oirakani haiba. Ai haiba ngamde. Yarese. Sigi warsi tosi. Pari, aina hinglibasisu nangidamakdane. Isan thoibise aigi inaupi makne khanjaribane.
Dolan. Ngasi isasi mindong puningreda. Ha. Hai gumdana ngasi di blood temperature karawange. Gunda pada sabaga lairagadi. Lairaga thadagi shini aina khalis. Ado feja. Ivani na mi fugai na baza. Masindi fadni yame. Ado mapamay cha da bekangde. Min hekte ko jahan yo. Oi. Mina dagi ni ne nang ba. Musingaru kaino. Siba. Muda. Mina han manatine. Sei. Tanjam ngairen. Ivani ne yai ga matang su lairi ne ha. Madudane. Bera kadosh. Masidi. Feja. Ada lai jibo. Akoi khul thang abdai. Tabak yam su basaba. Wakal yam ta basaba. Kari mai maming dubo. Oh, pari haba. Madugi macana bidu natro. Ngashidi. Tan chak chai. Machanu pishida. Ngashidi. Warning bell mo pikar. Bemo. Na school halai ro. Nangi ming di kai kawe. Hairo ne. Thobi kawe. Nabung wakani am taba. Tawaka yam subado. Hadu yumda leiram gadro. Dadi yumda leramoy. Thabak chalamgani. Bemo. Munnata. Noi nabung do. Adudatam. Kun sidagi. Paijao ko gunu pamle. Sina na panglaihan. Aduga. Hingna da bana pau tamuko. Ko. Chalo. Feja. Ai koi da pari duna. Kaisu akai ba tau kita male. Aduga ngang sida hai krishna. Akai. Mana aigi punchida. Ayet boy. Ai khoi le kai gi khaba gi masanupi laisido. Nongmadi aigi ni hain. Asukui basi yeng duna wana khang. Aduga pari hai baduga. Magadi mari leinei hai ba pau aina tar. Oh. Adu di ma. Awafam na taja na. Masana sinjabani dana. Khangani dana. Hijaw aina kari torokni habado. Ay, Bema, As. nang kadai chalui. Imanabo hoida. Nate. Imanabi hoida. Thoina hoida. Ay, Bema, nungan badagi numit taba phawa. Khawang sida kocha chatpasina nangi hainabi oirene. Ha, Pabo.
이만나비 거기다 숨 ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯁꯣꯔ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯨꯁꯤꯔꯥꯁꯤ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯕꯦꯃꯥ 이뭉식이 마이 시옵나나봐 능 떡에 간배야되고 ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯈꯦꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯣꯏ 이뭉씨ꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯗꯗꯤ ꯈꯦꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯝꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ 나붕 어흠 이샤옥 짜오나 레이 하이버세 능 까오그누고 나붕 어흠기 마싱싱세 능 캉이베 나토 모이는 사우라디네 능 아파보 외롭고 ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯗ ꯆꯪꯖꯍꯧꯔꯒꯦ 떠우르시 영혼에 마시기 앙시디바 이마 ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯃꯤꯠꯅ ꯅꯥꯏ ꯊꯛꯊꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯤꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯣꯟꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ ꯆꯧꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯗꯣ ꯃꯉꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯅꯝꯖꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯔꯕ ꯐꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯗꯅꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ 이찬ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯕꯣ ꯂꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯍꯣꯝꯋꯥꯔꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯗꯗꯥ 이찬ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯗꯗꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯋꯥꯗꯦꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔꯅꯤꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯗꯗꯥ 이찬ꯊꯣ이비 세 dada le시디 세 토이비 세 ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯇ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯔꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯊꯤꯀꯥꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔꯗꯣ ꯃꯉꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯥꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯆꯧꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯣꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯤꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯃ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒ ꯄꯣꯠꯀ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕ ꯂꯧꯒ ꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯒ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯠꯄꯗꯨꯅꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯆꯣ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯤꯗꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯏꯌꯦꯅ ꯇꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯅꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯞꯈꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯨꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯔꯛ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯤꯁꯦ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯡꯒꯠꯄꯤꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ